Señor, porque Él nos permite estar un día más en este lugar. Amén. Padre Santo, bendito Jesús. Gracias, Señor, por este tiempo, mi Dios, que tú nos regalas, Padre, de poder estar una vez más, Señor, en este lugar, Señor, por las vidas, Señor, que están en este lugar, Señor, que han venido, Señor, con ese deseo, con esa sed, Señor, de poder aprender tu palabra, Señor, poder escuchar, Señor, Padre Santo. Padre amado, tu palabra dice, Señor, que debemos entrar en tu presencia con acción de gracias, Señor. Padre amado, nosotros en esta noche te damos las gracias, Señor, primeramente, mi Dios, porque tú has preparado, Señor, este tiempo, Señor, de poder estar juntamente con nuestros hermanos reunidos en este lugar, Señor, con un propósito, Señor. Padre amado, que tú permites, Señor, que estemos, Señor, que tengamos un día más de vida, Señor amado, por el cuidado que tú tienes de nosotros, Señor, de cada uno de nosotros, de nuestras familias, Señor. Gracias, mi Rey. Tú estás con nosotros, Señor. Tu presencia está siempre con nosotros, Señor. Y cómo no agradecerte, Padre, por ese amor tan grande, Señor, que tú tienes por nosotros, mi Dios. Permítenos, Señor, en esta noche, Padre Santo, levantar nuestras manos y poder adorar tu nombre, Señor. Pagaste un alto precio por tu vida misma, por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Pagaste un alto precio por mí. Ofreciste tu vida misma por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Permíteme elevarte adoración. Quiero entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Permíteme elevarte adoración y entregarte hoy todo mi ser. Y siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Pagaste un alto precio por mí. Por mí. Ofreciste tu vida misma. Por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Pagaste un alto precio por mí. Por mí. Ofreciste tu vida misma por mí. Me consolaste cuando más necesité. ¿Cómo no voy a servirte, mi Señor? Permíteme elevarte adoración y entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Levanta tu voz y dice: Adoración, entregarte hoy todo mi ser. Siempre, siempre, siempre te alabaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Toda mi vida, Señor, te exaltaré. Nombre sobre todo nombre. Tú eres el principio y el fin, mi Dios. Levantamos, Señor, nuestra adoración, nuestra alabanza, Señor, para ti, mi Dios. Honramos tu nombre, Señor, en esta noche, Padre, porque solamente tú eres digno de toda alabanza, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Padre, porque en este tiempo, Señor, en este tiempo, Señor, en el cual estamos ahora, Señor, tú has cuidado de nosotros, mi Dios. Y es por eso que te alabamos, Señor. Tú nos creaste, Señor, con ese propósito que es poder alabar tu nombre, Señor. Gracias, Jesús. Gracias, mi Dios. Alábale al Señor en esta noche. Agradécele al Señor por todo lo que Él hace en tu vida. Este es un tiempo en el cual el Señor prepara para que tú puedas alabar su nombre. Adora el nombre del Señor. Nombre sobre todo nombre. Él es santo, Él es digno, justo eres tú, Señor. Te adoramos, Señor. Glorificamos tu nombre, mi Dios. Que tu presencia sea inundando nuestros corazones, Señor. Llenando más nuestras vidas, Señor. Más de tu fruto, Señor, que son la paz, la paciencia, el gozo, Señor, la mansedumbre, la templanza, Señor, la benignidad, la fe, Señor, el gozo, Padre. Necesitamos de ti, mi Dios. Cada instante, Señor, necesitamos de ti. Sin ti, Señor, no somos nada, Padre. ¿A dónde iríamos, Señor? Solamente tú, Señor, tienes palabras de vida eterna, Señor. Tú habitas, Señor, en medio de la alabanza de tu pueblo, Señor. Tú habitas aquí en mi alabanza. Tu presencia adoro. Tú recibe el honor. Cántale al Señor. Tú habitas aquí fortaleza. Tu presencia adoro. Recibe el poder. Santo, santo, santo es el Señor. Solo tú eres santo, Señor. Vives para siempre. Santo, Solamente tú eres digno de toda alabanza, mi Dios. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Tú habitas aquí, medio de esta alabanza. Tu presencia adoro. Tú recibe el honor. Tú me llenas a mí de aliento y fortaleza. Tu presencia adoro. Tú recibe el poder. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Solamente tú eres santo, Señor, digno, mi Dios. Gracias, Señor. Bendito Jesús. Tu creación te alaba, Señor. Tus hijos te adoran, Señor, en esta noche, mi Dios, con un corazón agradecido, Señor. Santo, santo, santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, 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 santo es el Señor. Vives para siempre. Santo, santo. Gracias, Señor. Venid a mí los que estáis trabajados y cargados, yo los haré descansar, dice tu palabra, Señor. Tú das fuerza, Señor, al que está cansado, Señor. Afirma, Señor, las rodillas endebles, mi Dios. Gracias, Señor, por este tiempo, mi Dios. Tiempo, Señor, que tú has preparado, Señor, para poder recibir tu palabra, Señor amado. Muchas gracias, mi Dios. Alábale al Señor con tus palmas en esta mañana. Alábale al Señor, amén. Alábale al Señor. Vamos a poder tener ese tiempo de bendición, de poder escuchar la palabra del Señor en esta noche, amén. Y nos vamos a ir de este lugar bendecidos. ¿Cuántos lo creen? Amén. ¿Cuántos nos vamos a ir bendecidos, renovados, con nuestra fe más alta todavía de la que está ahora? Amén. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Buenas noches, hermanos. ¿Cómo están todos? Les saludo con la paz del Señor. Que el Señor llene el corazón de cada uno de ustedes. Una vez más, el Señor nos permite estar en la segunda noche de la gran campaña evangelística con el pastor Ki-sung Kim, que ha venido de Corea del Sur, de la iglesia de Gwangju. Y este seminario bíblico, esta gran campaña, se está transmitiendo en vivo y en directo por los canales de Facebook y YouTube de la Iglesia Generación de Fuego, asimismo también por los canales de Facebook, YouTube de la Misión Buenas Nuevas Bolivia y el Congreso de Líderes Cristianos en Bolivia también. Y esta transmisión está saliendo también por satélite y por online, ¿no? A través del Radio Generación de Fuego y Radio Jerusalén, Jerusalén Radio. En nuestro corazón anhela de que muchas personas reciban el Evangelio. Y como dice la palabra de Dios en el libro de Romanos, capítulo 1, versículo 17, el Evangelio es el poder de Dios. Amén. ¿Cuántos están contentos? ¿Están tristes? Amén, dice cuando están tristes. Cuando yo pregunto cuántos están contentos, entonces deben responder amén, ¿cierto? A ver, ¿cuántos están contentos? Amén, sí. Bien, hermanos, vamos a invitar en este momento al diácono Gustavo Espejo, quien nos va a dirigir en la oración. Buenas noches, queridos hermanos. Nos ponemos de pie, vamos a orar al Señor en esta noche. Oremos. Señor Dios, Padre amado, le agradecemos, Señor, de todo corazón. Usted nos permite este tiempo tan precioso, Señor. Usted ha separado, Señor, para nosotros tiempo de bendición, tiempo de gracia, Señor. Derramando su misericordia, Señor, en este tiempo podemos nosotros ver su mano poderosa, Señor, por medio del seminario bíblico. Nosotros, Señor, podemos recibir la palabra, Señor, nuevamente, aliento en el corazón, fuerza, que esa palabra, Señor, pueda escudriñar también, Señor, nuestro ser. Podamos vernos, Señor, también reflejados, Señor, en la palabra, que usted quiere lo mejor para nosotros, Señor. Por medio, Señor, del expositor, pastor expositor Ki-sung Kim, usted quiere, Señor, que el pueblo de Dios, Señor, tenga ese avivamiento en su corazón, pueda levantarse con alegría en la mañana, pueda, Señor, ver siempre su gracia, Señor, que nos pueda alentar, nos pueda llevar, Señor, por su camino, Señor. Nuestra vereda, nuestro camino, Señor, a veces es escabroso, tiene dolor, tiene a veces situación, Señor. Pero usted quiere llevarnos a su vereda, Señor, justa, perfecta, Señor, en el cuidado, Señor, de su Santo Espíritu. Yo les ruego, Señor, en este seminario, en esta noche, Señor, usted permita, Señor, hablar al corazón de cada uno de los hermanos, de las personas que han llegado por primera vez, las visitas, Señor, puedan tener ese corazón predispuesto, Señor, que usted haya preparado, Señor, ese camino, haya, Señor, también trabajado ese corazón como el buen sembrador, Señor, que salió a sembrar. Permítale, Señor, ese corazón que pueda caer esa semilla, Señor, en buena tierra y pueda dar fruto al ciento por uno, Señor. Yo les ruego, Señor, por las almas, por los hermanos también que están llevando adelante, Señor, este seminario, a los líderes, a los pastores de Generación de Fuego, Señor, que echan todo su corazón, Señor, para que el Evangelio sea anunciado, Señor. Este lugar es bendito, Señor, este lugar es precioso. Es un lugar, Señor, donde se anuncia, se puede, Señor, predicar el Evangelio. Por eso, Señor, usted pueda bendecir también fuertemente, Señor, Iglesia Generación de Fuego, a sus líderes también, Señor, a su pueblo. Permíteles también, Señor, que este seminario se repita también en otra oportunidad, Señor, así. Usted, Señor, siempre estará atendiendo, Señor, a la voluntad, Señor, de su palabra, la voluntad, Señor, de sus hijos. Le agradezco, Padre, en gran manera, Señor, y usted, Padre, en esta noche sea glorificado. Oramos todo esto agradecidos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muy bien. El propósito de esta gran campaña evangelística es que se levante la cruz de Cristo. Amén. Que la obra del Señor Jesucristo siga conquistando corazones, siga llegando a personas nuevas, a personas que el Señor ya ha predispuesto su corazón para recibir el Evangelio. Amén. Esta gran campaña está transmitiéndose también en Facebook, en aymara y en quechua. Y ustedes también pueden compartir el link y que pueda llegar, ¿no?, a más personas. Siempre se les recomienda, ¿no?, a todas las personas escribir, ¿no?, hacer sus comentarios, cómo la palabra de Dios está tocando su corazón. Bien, en este momento tenemos el testimonio del hermano Rodrigo Flores de la Iglesia Generación de Fuego. Adelante. Hola, hola. Bueno, buenas noches, hermanos. La paz del Señor con ustedes. Bueno, mi nombre es Cristian Rodrigo Flores Paz. Pertenezco a la Iglesia Generación de Fuego. Tengo 22 años. Prácticamente desde mis 17 años yo había pertenecido a la iglesia, pero yo pasé por un tiempo muy difícil en el cual me alejé bastante de la vida cristiana. En sí mi fe había caído y yo me alejé y pasé por bastantes complicaciones en mi vida. Y cuando yo regresé este año a la iglesia, me sentí un poco mal, porque yo decía: "No merezco la salvación", porque prácticamente yo había transgredido toda la ley de Dios. Y yo decía: "No merezco esta salvación, incluso no tengo cara para mirar a Jesucristo, no tengo cara para ir a la iglesia". Pero luego me acordé cuando Jesucristo resucitó en aquel tiempo, cuando Pedro ya lo había negado tres veces. Yo me identifiqué mucho con Pedro, porque Pedro había negado tres veces a Jesucristo cuando él estaba siendo crucificado. Y cuando Jesucristo resucitó, llamó a su discípulo Pedro y le dijo, y le preguntó a Pedro y le dijo: "Pedro, ¿me amas más que a todos aquí?". Y Pedro no podía ni verlo a los ojos a Jesús, porque se sentía avergonzado, porque él sabía que lo había negado. Yo me sentía así, me sentía perdido y no podía mirar a Jesús a los ojos. Cuando oraba, prácticamente me sentía muy mal. En ese momento me acordé de Pedro. Y cuando por tercera vez nuestro Señor Jesucristo le pregunta y le dice: "Pedro, ¿me amas más que a todos aquí?". Pedro le dice: "Señor, sabes que yo te amo". Y yo me sentía como Pedro. Sí amaba a Dios en mi corazón. Y entonces, ¿qué le dijo Jesús? "Ve y apacienta mis ovejas". En ese momento, cuando yo escuché esa palabra, prácticamente tomé todas mis cosas y dije: "Me voy a la iglesia a servir de nuevo a Cristo". Entonces, hermanos, yo fui perdonado, tengo la salvación que Dios me da y fui perdonado por todas las cosas que he hecho. Y por eso hoy en día les animo a varios de ustedes que están aquí, vuelvan a la casa, vuelvan con su padre. Porque como un padre, el padre perdona todo, todos los errores que nosotros cometemos. Entonces, hermanos, alentarles. Yo estoy ahora en la obra, soy en sí un siervo del Señor, soy un esclavo por amor hacia Él. Y entonces yo estoy dispuesto a servirle y testificar con mi vida ahora y decirles que es la mejor decisión que yo he podido tomar es entregarle toda mi vida a Dios. Muchas gracias por su atención. Gracias. Bien, sabemos que el milagro más grande del mundo no es que una persona de repente que era coja y ahora puede caminar, o que de repente estaba muerto y resucitó. El milagro más grande del mundo es el cambio del corazón. Amén. Ese cambio de corazón yo no lo puedo hacer. Soy padre, tengo dos niños, tengo mi esposa. Yo tampoco puedo cambiar ni el corazón de mi esposa, ni de mis hijos, menos yo tampoco puedo cambiar mi propio corazón. Pero la palabra de Dios puede. Amén. La palabra de Dios puede. Entonces, hoy nosotros vamos a recibir esa palabra, ¿no? Y que cambia el corazón. Amén, hermanos. Bien, quiero presentar un video acerca de la Escuela Teológica Buenas Nuevas, cómo la misión está trabajando a través de el evangelismo, a través de las misiones, pero en este video explica cómo tomar las herramientas para el evangelio. Amén. Ustedes, hermanos, todos hemos recibido la gran comisión de llevar el evangelio a toda criatura. Amén. Y si no sabemos cómo, entonces preguntemos, porque Dios ya ha preparado todo. Entonces busquemos lo que Dios ya ha preparado. Amén, hermanos. Bien, entonces voy a presentarles el video de la Escuela Teológica Buenas Nuevas. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde. Haciendo cosas que él nunca pudo imaginar. Hasta ahora, la misión Buenas Nuevas está predicando el evangelio puro con el enfoque en el perdón del pecado y cómo poder nacer de nuevo mediante la sangre de Jesucristo, conforme a lo que está escrito en la Biblia. Enseñando cómo llevar la vida espiritual confiando solamente en la palabra de Dios y no en la obra ni en el esfuerzo humano. Predicando este precioso evangelio, Dios ha permitido establecer su iglesia, formando ministros, organizando grandes seminarios bíblicos y fundando misiones en el extranjero. Recientemente, ha impulsado distintas formas de trabajar para guiar a los jóvenes de esta generación. Aunque ha habido mucho sufrimiento y persecución en el camino, estamos anunciando el evangelio con mayor fuerza, confiando en las palabras que Dios nos muestra. En este momento hay trabajos incesantes que se llevan a cabo en diferentes partes del mundo, llegando a miles de personas que pueden escuchar el Evangelio mediante la misión Buenas Nuevas, y de esta manera llegan a ser libres de sus pecados, llegando a vivir una vida feliz. El Seminario Bíblico de la Misión Buenas Nuevas dio su inicio con el Gran Seminario Bíblico en el año 1986. A partir de aquel seminario, se ha realizado en las principales ciudades del mundo durante más de 35 años hasta el día de hoy. Muchas personas que sufren por los pecados han recibido la salvación por medio de la palabra que se predica en los seminarios realizados cada año. En el verano e invierno de cada año, se realizan retiros espirituales en donde los hermanos se fortalecen compartiendo sus experiencias unos con otros y escuchando la palabra de Dios. Desde que fue enviado el primer misionero a Alemania en septiembre de 1989, los misioneros en más de 90 países actualmente se encuentran predicando el Evangelio de forma continua. El Evangelio no solo se está predicando en las principales ciudades y países del mundo, recientemente se está esparciendo en las aldeas indígenas de América del Norte y en las islas ubicadas en el Pacífico Sur. Recientemente, las fronteras del Evangelio se han ampliado mediante la cooperación de los líderes cristianos provenientes de distintas partes del mundo a través del CLF. El Congreso de Líderes Cristianos fue establecido con el objetivo de establecer un punto de retorno hacia la correcta vida de fe cristiana centrada en la Biblia únicamente. Después del primer CLF realizado en la ciudad de Nueva York en el año 2017, se ha esparcido por toda América Latina, África y Asia de manera incesante. Muchos líderes cristianos de diferentes países y continentes anhelan trabajar junto a Misión Buenas Nuevas. Los evangelistas llevan el evangelio correcto a las personas y son quienes guían a los santos a vivir por la fe. Por ello, deben estar conectados con Dios. En el año de 1976 comenzó la Escuela Misionera de la Misión Buenas Nuevas, la cual consiste en enseñarles a confiar solamente en Dios en todo el proceso de aprendizaje para su envío y la vida de su ministerio. También se envían cientos de ministros desde varios países, alumnos graduados del Mahanaim Bible College. Para aquellos miembros quienes tienen interés de evangelizar y residen en un lugar donde no hay una sede, se fundó el Mahanaim Bible Training Center, donde se imparten clases online desde el año 2010. Además, en el 2020, la Good News Theology School fue fundada en Nueva York como un centro educativo de líderes cristianos que cubre al mundo entero. La Misión Buenas Nuevas ha fundado la Fraternidad Internacional de Jóvenes, IYF, cuyo propósito es formar una mentalidad adecuada de cambio, de desafío y de unión en los jóvenes a través de diferentes actividades. El World Camp prepara diversas actividades culturales, experiencias y entrenamientos de liderazgo. El servicio de voluntariado Good News Corps es un programa en el cual los jóvenes viven durante un año en el extranjero desarrollando cualidades dignas de un líder global. Las actividades de IYF han servido como guía para el corazón de aquellos jóvenes sin dirección alguna, razón por la cual hemos sido recibidos con gran aceptación en diferentes países y está perfilándose como el modelo para la educación de los jóvenes. La Misión Buenas Nuevas está anunciando el Evangelio en cada rincón del mundo mediante diferentes medios de comunicación. Los más recientes seminarios bíblicos online fueron transmitidos en más de 125 países mediante más de 661 estaciones de transmisión en 61 diferentes idiomas, llevando el Evangelio a miles de personas alrededor del mundo. El pastor Ok Soo Park es el primer pastor coreano que transmite sus predicaciones en el canal CTN, canal cristiano de mayor confianza durante un año a nivel mundial. Asimismo, sus 77 publicaciones están guiando actualmente la vida de un sinnúmero de personas hacia el Evangelio y la correcta vida de fe cristiana. La Misión Buenas Nuevas ha sido como la luz y la sal del mundo, brindando esperanza a muchas personas. La educación para el desarrollo del intelecto que capacita a los jóvenes a ser líderes de la generación venidera han influenciado positivamente en la vida de aquellos jóvenes que, a pesar de tener infinitas capacidades, tienen el corazón débil. Además, el servicio voluntario de médicos ha comenzado con su servicio desde el año 2008 en África, las islas del Pacífico Sur, Centro y Sudamérica, curando las enfermedades de muchas personas en los países de bajos recursos y salvando también el corazón de ellos. El pastor Ock Soo Park, quien fundó la misión Buenas Nuevas después de recibir la salvación en el año de 1962, es un verdadero siervo de Dios que predica el evangelio con un corazón humilde, quien encuentra en la Biblia las respuestas a todos los problemas. No solamente se dedica a ministrar la iglesia, sino también realizar diversas actividades sociales por medio de la Fraternidad Internacional de Jóvenes, la cual también fue fundado por él, al igual que el Coro Gracias. Ha logrado que todas las personas con quienes se encuentran cambien y reciban una nueva esperanza. Recientemente se ha encontrado personalmente con ministros y líderes de distintos países para predicarles el evangelio. En especial, el pastor colabora de manera activa en la educación de los jóvenes a través de las actividades. Bien, el anhelo, ¿no?, del Señor Jesucristo es que todas las personas reciban el perdón de sus pecados. Amén. El Señor Jesucristo ya hizo su trabajo en la cruz. Él ya perdonó todos los pecados, pero muchas personas necesitan saber esas noticias. Amén. Y por eso el Señor nos permite la oportunidad de anunciar el Evangelio, hacer seminarios bíblicos, conferencias, para que las personas conozcan las buenas noticias. Amén. Bien, hermanos, ahora tenemos la presentación especial del Ministerio de Pandero Hepzibah, a través de la alabanza de Génesis Campos, ¿no? Soy tuyo, Dios. Recibámosles con fuertes aplausos. La Iglesia Generación de Fuego presenta al Ministerio de Pandero, Hepzibah. Estamos agradecidos, Señor, por todo lo que tú has hecho por nosotros. Fue tu amor y tu poder el que sanó mi corazón. Ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste para ti, pusiste de tu gozo en mí, te ofrendo mi vida en gratitud. Confiamos en ti, Señor. Fue tu amor y tu poder el que sanó mi corazón. Ahora fuerte soy y libre soy. Me apartaste para ti, pusiste de tu gozo en mí, te ofrendo mi vida en gratitud. Heme aquí, aquí estoy. Qué bonito se ve, ¿no? Cuando los niños, los jóvenes alaban al Señor y hacen que su vida sea dirigida por el Señor, la palabra de Dios. Amén. Anhelemos siempre que nuestros hijos estén siempre dentro de la voluntad del Señor. Amén, hermanos. Bien, tenemos ya la parte final de las presentaciones al grupo Canto de Esperanza. Ellos van a presentarnos dos alabanzas. Recibámosles con fuertes aplausos. Hola, sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Señor, mi Dios omnipotente, jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Bendito eres tú, Señor, mi Dios omnipotente. Jamás nos dejarás. Tu amor es incomparable, oh sí. Oh sí. Eres tú mi guiador, quien cuida mi existir. ¿A dónde iré si tú no estás en mí? Me libraste de la muerte y borraste mi pecado. Oh Señor, soy salvo por tu amor. Libre soy. Libre soy. Libre soy. Esta alabanza quisiéramos cantar con todos ustedes. Yo sé que lo conocen. Es el Salmo 8, ¿no? Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Oh Jehová, oh Señor nuestro, cuán glorioso es tu nombre en toda la tierra, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. Cuando miro yo a los cielos, la luna y las estrellas, me pregunto qué es el hombre, aleluya. dices aleluya. De la boca de los niños y de los que maman, fundaste la fortaleza, aleluya. Muchas gracias. ¿Les gustó la alabanza? ¿Quieren escuchar más? Mañana les esperamos. Amén. Sí, les damos un fuerte aplauso más. Y en este momento es el momento más importante de esta noche, el poder escuchar la palabra de Dios. Amén, hermanos. Una vez más les pedimos que mantengan sus celulares en modo de silencio o vibración para que no tengamos la interrupción. Y cuando el pastor hace las preguntas, ustedes también puedan tener la participación, ¿no? Respondiendo. Amén. ¿Van a responder? Sí. Entonces, cuando ustedes responden, significa que ustedes están conectándose con el corazón del expositor. Amén, hermanos. Bien, entonces en este momento invitamos con fuertes aplausos al pastor Kison Kim de la iglesia de Gwangju, Corea del Sur. Aski arumakipan jilanaka kullakanaka. Jichhüruxa jumanakaxa kunjamsa jikxatasipkta, kunjamas pasapxarakta jichhürunaka. Nayax uka pachparakipï aka Bolivia marka ukkharakkaru visit'asina naxa jikxataskarakta, wali k'uchikipï jikxatasirakta. Nayraqatpachaxa Taytun arunakap uñxat'añäni. Mateo libro thaqt'asipxam, 20. Jesús ujtawan paykunaman parlarqa rijch'anachinaswan, janaj pacha reinoqa rijch'akun uj rey. Jesusta akatxa yaqha uñt'asitanakatwa jupanakaruxa, uywatanakapasti casarasiwa fiestaru jawsayata jaqinakawa jawsäni, ukampisa jawsayata jaqinakaxa janiw jutapkänti, yaqha uywatanakarakiw wastata khitharakïna, jawsaniñapataki, sapxänwa, niyaw manq'ax wali suma wakichatax suma wakanakasti lik'i uywanakasa taqi kunaw wakichataxi casarasirinxa jutapxam sasa, ukampisa jawsitanakaxa janiw ist'asipkänti, mayninakaxa yapuparu wasinakasti aljañaparu saraxsipkäna. Maynakasti uka watanakaruxa katuntasinxa jiwayañatakkamaw nujañipxäna. Ukapachaw uka reyix wal colerasina, ukatwa soldadonakaparuxa khiti uka jiwayir jaqinakar jiwarayañataki, markapasti ninampi phichantañataraki. Ukatsti watanakaparuxa sarakïnwa: Taqi kuntix casarasiwitakixa wakichatäki, ukampisa uka jawsayata jaqinakaxa janiw askikiti, ni wakiskarakisa, jutapxañapataki sarapxam maya callenakaru, ukatsti jawsapxarakim taqi jaqinakatixa uñjapkata ukanakaru sasa. Uywatanakasti ukat mistuwayasinxa callenakaruwa sayt'asinwa, jaqinakaruwa wal jawsthapipxäna, wali jan wali kunaymana jaqinakaw casarasirux jutapxarakïna, casarinakata sasa. 13 t'aqakama ullart'araktan. Jichha arumanxa wali jach'pacha versiculopi, wali jach'pacha jaljata ullart'araktan jichha arumanxa. Akham ullart'kasinxa, aka mä t'aqa ullart'asinxa, ukaxa, mä Jesusasti ukatxa yaqha uñtasiwinakatwa jupanakaruxa yatichan qalltäna sipï aka arunakapanxa. Alaxpachanxa, alaxpachaxa uñtasipï mä jaqixa, mä casarasir wakichkaspa ay ukham uñtasipï. Khitisa alaxpachaxa, khitisa alaxpacha dueñoxa, Tatitupï taqi ukanakxa uñjarakixa. Tatituxa chuymapanxa aka San Mateo aka 22 t'aqa jaljata ukxanpï parlaskarakix. Khitisa alaxpacharu mantaspaxa, khitisa infierno tuqirux sararaki. Aka San Mateo uka libronxa, ukan qillqt'ataskarakiw khitis saraspa alaxpacharu, khitirakisa infiernoru mantaspa. Khitisa Tatitun munasiñapa katuqarakispa. Akanxa, maynixa uñjapxarakismapï, kunjämasa Tatitun munasiñapaxa uñast'ayata, ukapachparaki Tatitun jan walir tukuyatapsa uñjapxarakisma. Aka San Mateo uka libronxa, ukanpï parlaskarakix kunjämsa Tatitun chuymapa uñjaraksna, janiw maynisa infierno tuqirux sarkaspati ukanaka. Tatitun chuymap ukapachparakiw uñjaraksna, kunjämsa maynixa alaxpacharu apañ muni Tatituxa taqi jaqinakaru. Ukatxa aka San Mateos libronxa sipï, ukanxa wali qhanapï mistsurakixa, aka pusi t'aqanpï parlaskarakixa. Yaqha uywatanakaruwa wastata khitarakïna, jawsaniñapataki sapxänwa, niyaw manq'ax wali suma wakichataxi suma wakanakasa, lik'i uywanakasa kharitawa, taqi kunaw wakichataxi casarasiwirusti, sapï sarakixa. Kamsañs ukax munixa, aka casarasiw tuqin sarasin taqi jaqinakaxa. Taqi kuna yanakaw wakichatasipï sarakixa. Ukat khitinakatixa katuqapki aka jawsir sarapkän jupanakaxa. Akan janipï kuna lurañapasa wakiskitix. Uka katuqasaxa, aka jawst'äwi katuqasaxa, maynixa. Aka casarasiw tuqir mantasinxa, ukar mantasinxa, ukanxa taqi yanakxa manq'iri kunaymana, kunatix wakichataki ukanaka manq'irikipï mantarakispa. Inas ukham wakichataskchi, ukata yaqhipax janiti ukana manq'ir sarañ purirkaspa, uka jaqix janipï amuyaskchix kawkhankats. Ichha alwaxa, alwatxa sarappi Cochabamba markpi purt'apxaraktxa. Alwaw akatxa, 6 alwa urusapï mistsupxaraktxa Cochabamba markaru. Ukatxa, uka pachparakipï khaysa visit'ir saraptxa aka, ukatxa, Cochabamba markar purt'asaxa aka Taripao tuqinakarupï purt'apxaraktxa, ukat nayaxa, nayraxa cárcel tuqin jikxatasirakiyäta. Nayaxa aka 2003 maranxa, aka 1987 uka marapï Taripao tuqiru apapxarakitux. Kimsa maraw nayaxa wali ch'amjamapï uka tuqin jikxatasirayätxa. Kunastix nayaxa ukaru, uka nayraqatpachxa nayaruxa jiwayañpï amtxapxarakïna. Uka ratux nayax chuymaxanxa janiw suyt'äwix utjxänti chuymaxana. Chiqpachansa nayaxa anqar mistsusaxa, ukat chuymaxanxa sarakiyäta, janiw nan suyt'äwix utjxituti. Ukatpï pusi maranakaw nayaxa uka Taripao tuqina, uka tuqinax nayax Hualpino asiyätxa, ukat uka Taripao taypinaxa. Ukat ukanxa utjarakinapï mä jaqixa, jupaxa jiwxañaparakinapï. Ukat jupaxa mä libro nayaru regalt'arakitu. Uka ullart'añ laphinakxa nayaruxa ukanpï qillqatataynaxa aka awatiri pastor Park jupapï ukanxa qillqt'arakitayna uka laphinakanxa. Ukat jumanakaxa ukxa ullart'apxasmaw kunawsa pachanakama utjchi ukhaxa. Ukax walpï yanapt'apxarakitam aka iyawsaw jakawinakamana. Ukat nayraqatpach janir uk ullart'kasinxa nayaxa alaxpacha infiernosa utjarakipï. Nayaxa ukhan amuyasiyätxa, nayax infierno tuqirupuniw sarä sasina. Ukat nayaxa kunaymana juchanakpï lurarakiyätxa. Chiqpachansa ukham jakawix amtasaxa nayaxa jucha lurir jaqikiyätwa. Ukatpï nayaxa, nayaruxa wal uñisipxituna taqi jaqinakasa. Ukapachpaw jilanakaxasa uñisipxarakituna. Taqi jaqinakaw nayaruxa, naya uñjasinxa jupanakaxa usucht'äwi katuqapxarakïna. Ukat ukhama yatkasinxa nayaxa alaxpacharu mantax sasinxa, janichjaw nax mantkirit sapï amuyasirakiyäta. Ukat akham ist'asax aka laphinak ullart'asinxa, machaq yuriwi uka yatiqasaxa, ukhan nayaxa uñjayätxa akax supayan amuyupaw sasina. Ukhata nayaruxa Tatituxa irptarakitu ukata wali k'uchiki jakxañaxataki. Kunawsatix nayaxa aka taripa tuqir mantkayät ukax Corea markanxa aka jiliri gobierno irptaski ukaxa. Guerrapi kasarqa chay mana allin ruwaqkunawan. Ukanxa nayaxa aka presidente jupaxa kunaymana mä jaqipï juparu ukapachparaki mä jiwayarakitayna aka presidenterux ukata. Ukat nayarux arumaxan ukhama machantasisa nayaxa ukan sarnaqkasinxan taqi jaqinakaru katjasina taripaw tuqiru apapxarakina. Ukat yaqhip jaqinakaxa aka gobierno contrax parlapxarakinapï taqi ukata, taqi uka jaqinakaru katjasapï apapxarakina. Kunjamtix aka janchipanxa aka taqi aka kunjam aka janchipar qillqata jaqinakarusa ukapachpa apapxarakina. Ukat q'ala aka kunayman jan wali jaqinakaru taripaw tuqir apapxäna. Ukata ukanxa ukham jaqinaka apasinxa ukanpï yaticharakixa wali jan wali yatichäwi ukan yatipxan. Uka tuqinxa walja jaqinakaw jiwarapxaraki. Uka manqhanxa, uka yatichäw tuqinxa, ukanxa sutiyatarakipï, 3000 ukhamapï, uka manqhin yatichkasinxa, yaqha kastaxa, yaqha kastarakipï yaticharakix uka tuqina. Inasa uka tuqinxa, kunayman jan walini, kuna nuwjawinaks katuqapchi, pero ukatxa, jani maynixa ukana yatiqkchi ukhaxa, ukanaka yaqha tuqir ajaysusapï apsxapxaraki. Mä uñtäwisa ukana luraskaspa ukhampi, wali askïkaspas ukhampi ukan lurapxarakïna. Uka tuqinxa, janiw khitisa uka tuqit mistkaspati. Wali uka tuqinxa, wali suma taqi tuqin kunaymana armanakas uskt'atarakipï, janiw khitis uka tuqitxa jaltañ puripkaspati. Khitinakatix jan uka tuqina turkikipsuñ puripchi jupanakaxa, ukharupï apasina, ukana yatichapxarakïna. Uka tuqinxa, kunjam jaqir jiwayaña ukhamanakpï yatiqapxarakix. Uka tuqinxa, aka gobierno contra jan walinak lurapchi ukatxa, ukatpï uka tuqinxa jiwayxapxarakïna. Nayax ukapachparakipï uka tuqinxa cárcel taypina uka tuqiru apapxarakituna. Ukata, uka tuqinxa nayax kawkhanti taripatakayät ukanxa, naya saparupï ukharu aparakituna. Uka tuqir purisinxa, ukat nayaruxa wali aski katuqañpï munapxarakituna. Ukata, uka jak'ankirinakaxa, uka pallapallanakaxa, wali armanakap apt'atapï ukhana sayarapxarakïna. Ukata, aka 30 ukham uka tuqin pallapallanakaxa, uka pachparakipï. Taqi wali armatapï ukhana jikxatsipxarakïna uka pallapallanaka. Ukata uka tuqinxa, uka taripa tuqin nayaxa, ukhanpï nayaxa yatnuqarakitätha jupanakampixa. Oficial, kunats naxa aka tuqir juttha sasina saraktxa. Mä amigoxa kaspas ukhampi nayaxa. Ukat naya qhipaxatxa, janiw jupaxa kunatsa uka tuqir sari sasina. Ukat qhipaxat nayaruxa p'iqata jawq'atatapxarakitu. Ukat jawq'atatasin, p'iqata jawq'atat, ukat nayaxa jan amuyunipï jaqnuqapxarakitu ukharu. Ukatxa 30 uka nayaruxa wal nuwjapxitu ukhana q'ala jiwatjam jaqnuqapxarakituna. Chiqpachansa lawanakampi k'upjasinxa taqpach ch'amanakapampi churt'apxarakituna. Uka ratunxa nayaxa, kunawstix nayaru arxayarakituna. Aka gobierno, Corea gobiernoxa, jupaxa, walja kutiw jumanakaruxa churaptam, jumanakaw jan katuqapktati sasina. Ukata jumanakaxa, jaqin jakawipaxa tukuyxiwa sapï sarakïnxa. Ukat ichat khuysurux jumanakaxa, jumanakaruxa, mä animalanakakaspas ukhamaw jumanakaruxa amnaqapxäma sasina. Jumanakaxa pusi kayut sarnaqañanakamaw ichat khuysurux sapï sapxarakïna. Ukat nanakax ukhanxa pusi kayutpï sarnaqapxayätxa. Ukhanxa mä pach alwa uraskamapï ukhana sarnaqapxayät pusi kayuta. Ukhanpï nanakaxa mä nayaruxa yanapt'ita nayaru qhispiyta sas ukakpï ukhan mayañaparakix. Ukata nayrapachax janiw nayaxa ukhama amuykayäti. Janiw nayaxa kuna jan walinaks lurkti. Nayatixa perdonit sas ukhar jak'achaxa. Inas nayatakixa, janiw nayaxa mä cuchillompis nayaru jiwayam sasipkit ukhax nayax siskarakiyäti. Ukata kunastix nayaxa uka maynixa amuyxi ukhatpï maynixa perdón mayisirakix. Janisa kunsa pantjaskpan, pero jupaxa perdón mayiñapapunipï uka tuqinxa sasina. Alwa, mä pacha alwa uraskamapï ukhana ukhama nanakaruxa perdón mayiyapxituna. Janiw jumanakaxa alaxpachar uñtapkasmati sapï sapxarakituna. Nanakaxa sapürunjamapï akhama uraqi uñjatata uka tuqina. Uraqir uñjatatakipï ukata uka tuqiru, ukat mä tuqi yaqha lugararu apapxarakitu. Uka tuqinxa sapa jaqipï, uka tuqinxa mä utan jakapxi. Ukat ukhar mantasinxa, aka ya mä pirqat yaqha pirqkamaxa, ukhan qillqt'asutänapï, kunaymana. Ukhana qillqt'ataxa, kunas munasispa ukhampi, ukhama, kunjams maynixa uka tuqin lurañapa, kunjamati qillqata ukhumaru maynix phuqañapaw sasina. Kunayman cantañanakas uka tuqina, ukham qillqt'atarakipï uka tuqina. Ukat nayaxa aka mä pallapallaxa sarakinapï. Aka taqpach jaqinaka, aka qillqt'ataki, aka pirqan qillqt'ataxa jumanakaxa uka p'iqinakamaru uskuntañanakamaw arumant'al ukham. Jumatix jan yatiqkäta ukaxa, ukatpï uka aruxa nayana, nayarupï purirakitunxa. Nayaxa, janiw nayaxa mä juk'sa jupatxa jan iyawskayäti, taqpacha arunakaparupï iyawsayät uka tuqina. Uka jupanakana kunjam ch'amanisa ukanak, ukat nayax uk katuqaraktxa uka tuqina. Ukat, uka tuqin nayaxa, ukhapï nayaxa, mirakitu, ukaw iyawsäwix sasina. Jichha arumanxa janiw nax ikti. Ukatxa nayaxa paqar arumapï nayaxa uka tuqina taqpacha uka qillqatäkän ukpï nayaxa qalltäsina yatiqarakta uka tuqina. Walja qillqt'atarakipï uka tuqina, janiw nax taqpach uka tuqinxa. Ukat qhipuruxa, ukat uka oficialanakax jutasin jawsasinxa. Ukat kunanakas qillqatäki ukanakpï. Ukat nayaxa taqi uka arunakapï mistsurakïnxa. Ukat nayax ukhanpï. Ukhanpï nax sustjasirakta, ukatxa nayaxa aka yatiqañ utankayät, ukax nax amuyayätpï, janiw nax kuns yatiqañ puyrikti sasina. Khititix maynix sapxitun jumax yatiqañamaw sasinxa, janiw naxa mä ars yatiqañ puyrkayäti. Ukan nayaxa nayraqatarupuniw mistsurakiyäta yatiqañ utanakanaka. Nax qhipaxatxa nayraqataru mistsurakiyäta. Nayaxa janiw yan yatiñax utjkiti sapï nax amuyarakiyätxa. Uka arumax nayaruxa uñist'ayarakitu. Nayaxa mä yatiñan jaqïtwa, uk uñist'ayarakituwan Tatituxa. Taqpach jaqinakaxa, taqi jaqinakaxa wali yatiñan jaqinakaw sasina. Ukata, uka tuqinxa jiwaña jikxatasinxa. Uka tuqin ukhama, uka jaqixa, ukana jakaw jikxatakixa, ukana wali mä ch'am apsusina uka tuqinxa. Taqpach jaqinakaxa muspharkañ jaqinakaw sasin, jumanakas ukapachparakiw. Ukata, taqpachan mistsunisin uka tuqitxa. Uka 33, uka tuqin ukhama yatichäwi katuqkasinxa. Ukata aka 33 jaqinakaxa uka tuqin yatiqasin nayaxa, ukana mä uñt'atanakpï jikxataraktxa. Ukat ukhanak jikxatasin uka tuqinxa, ukhama mä amigopäkaspas ukhampi jikxatasipxarakix, pero uka tuqinxa janiw ukax utkarakïnti. Janiw khitirusa uka amigonakaparuxa jak'acht'askaspat, nirakiw arumt'karakispasa. Ukata nayrampikipï arumt'asirakiñapa. Jumax jutam sasapï ukat jawsarakituna. Ukata 30 uka pallapallanakax purinisina, uka tuqin, ukapachpa nayaru nuxapxarakituna taqpachani. Nayrasa janiw munañax laykux ni nayraxasa unxtañapäkänti. Jumanakaxa uka jak'ankirinakamarax uñt'añ munaptaxaya. Jumax arumtaña muntati jak'ankirinakamaraxa, aski arumakipan sasina, ukapi wali k'uchisiña. Pero uka tuqinxa janiw ukax. Uka kimsa jaqinakax janiw alaxpachar uñt'añamäkit sasina. Kimspachanixa amparat kathapita, ukata naya jak'anxa uñt'ataxapï ukhankarakïnxa. Ukat amparat kathapisinxa, janiw uñkatañs ukhama. Ukat mä amigoxa ukhama. Ukat yaqha jumaxa jutam sasina. Ukat wasitata nayaru lawampi q'ala ukhana nawjatarakipï jikxatasxarakïna. Ukat uk uñjasaxan khitinakatix nanak jak'anxa, ukapi wali ch'amarakïna. Jumanakaxa aski arumakipan sasin jumanakaxa arumt'apxasmaxaya. Ukaxa Tatitun munasiñaparakipï. Uka tuqin janiw ukaxa utjkänti. Uka tuqinxa janiw mä mara suxta phaxsiniw uka tuqin ukhama katuqaraktxa. Ukata taqpacha aka soldadonakaxa wali armatapï jikxatsipxarakïna. Yaqhipanakaxa, yaqhipa jupanakaxa, uka pallapayanakax jiwarayapxam siskix ukaxa, ukham ch'ampi jupanakaru churarakïna. Uka Corea markanxa nanakar uñkatasaxa, jumanakaxa mä animalanakakirist ukhampi uñjapxarakitünxa. Kunats jumanakaxa aka jaqi jakawx apanukupta sasina. Ukatpï aka pallapayanakax mä anurjamaw apnaqapxitun uka manqhana. Mä mar suxta phaxsiniw nax uka tuqin katuqaraktha aka yatichäwi. Taqpach jaqinakax uka tuqinxa, 10 jaqinakpï ajllisupxarakixa. Ukata, khititixa wali suma yatiqki ukaxa, ukana katuqasaxa, ukata wasitata aka taripa tuqiruxa apapxaraki. Ukan khitinakatixa uka tuqinxa wasitata mä mar suxta phaxsin ukana jiwañatxa kunapachkamas ukana uka tuqinxa mä jaqiñapkamapï ukhama yatichapxarakixa. 10 jaqinakatxa nayaxa uka taypirupï ajllipxarakituna. Ukat nayaxa uka oficialanakaxa apasina, kawkhantixa jan ukhama t'aqhisiñax utjkän ukharupï apxapxarakituna. Kunawsatixa nayaxa uka taripaw tuqir puripta uka tuqinxa, uka nayatakixa mä wali aski jakawikaspas ukhampi nax jikxatarakiyätxa. Nayrapachaxa uka tuqinxa nayax sarakiyätpï uka pachpar apasinxa. Ukat nayatakixa wali suma lugarakaspas ukhampi uñjarakiyät uka tuqina. Nayrapachax kunat naxan ukham uñjkpachäta. Uka chiqpachansa, uka kawkhantix jiwa, aka jiwañ tuqina, nayax ukhampi Tatitux nayana, nayranakax ist'ararakïna. Ukat kunjams maynixa, jumaxa kunjamtix uñjkta ukaxa, ukaxa k'arikiw sasina. Inas jumanakaxa nayranakamaxa, ukat jumanakax uñjasipkaraktaw, uka kuntï uñjapkta ukanakatx parlapxaraktapï, kunaw jan waliki ukanaksa uñjapxaraktapï. Chiqpachansa Uka tuqin janiw maynix uñjkaspati k'uchisiñ uñjirixa. Nayax uka pachparakiw nayraxa, ukham nayrani jikxatasirakiyäta. Uka mä mara 6 phaxsinxa, uka tuqin, uka yatichaw katuqasinxa, ukata yaqha taripaw tuqiru apsxasinxa. Uka tuqinxa janiw kunasa utjkit, janiw uka tuqin nayaxa kunat jan wal parlxarakiyäti. Kuntakis Tatitux akhamanaka nayaru apayapachaytu. Tatitu churstu jiwasaru taqi yänaka. Jumanakax taqpacha, taqpachan mä aruk arst'apxasmati. Tatitu churstu taqi yänaka aka uraqina. Aka iyawsa tuq jakañaxa, ukax uñjañarakipï Tatitun irnaqäwipa. Jumanakaxa uñjapxasmapï iyawsaw tuqixa, uka pachpa jumanakaxa nayranakamax jist'ararakispa. Aka taripa tuqinxa, nayatakixa wali aski jakañakaspas ukham jist'artaxarakina. Kunawsati nax mistsunxt akanqar ukhaxa, jumax kunjama nayatakixa aka taqi yänakapï nayatakixa wali k'uchiki jikxatasirakïna. Kunatsa nayaxa nayrapachaxa uka chuymaxanxa wali uka Corea markanxa uka pachparaki nayatakixa aka familianakataxakis uka pachpa jan walinak parlarakiyäta. Janiw aka yatiqañ utanakan nax walinak lurkayät. Janiw ask jakkarakiyät aka taripa tuqinakansa. Nayatakixa wali ch'amjaman aka jakäwixa. Ukatxa, uka maranakaxa janiw Tatitun munasiñap nax katuqkarakiyäti. Ina Tatitux taqpach aka yänaks churstu. Ak k'uchisiñ churarakstu. Uka pachparakipï qhispiyañ churarakstu. Alaxpach marksa churarakstu. Ukapï askin jakañsa churarakstu. Ukata juchanakas q'al q'umachxaraki. Kunawsatixa jumaxa aka uraqin yurta ukhaxa, jumaruxa taqi yänak churaraktam. Tatituxa jumarux churtam, taqi yänakpuniw churtam. Ukata aka Génesis libro uñjatasinxa. Génesis 2 jaljana 1 t'aqanxa sipï aka arunakapana. Aka Génesis libro uka 2 jaljapa 1 t'aqanxa sipï. Ukhamaw alaxpacha, akapacha, ukhamaraki ukanakan taqi kunatixa utjki ukanaksa tukuyataxäna sipï. Kunawsatixa alaxpach akapach lurkän ukhaxa. Tukuyataxänwa sipï sarakixa. Aka 2 t'aqinxa, 7 urusti Diosaxa taqi luräwinakapa tukuyäna, ukatsti samarañwa, samararakïnwa sipï. Kunawsatixa taqpacha, aka alaxpach akapach lurkän ukhaxa, khititakisa ukanak luranxa, jiwasanakatakipï lurarakitna. Ukata taqpach aka yänak lurasinxa, janiw mä kuna irnaqäwis utjänti, ukat Tatitux samarxäna. Jiwasatix taqi kunanaks munaskaspan ukaxa, Tatitux jichhakamaw irnaqaskaspäna, janiw jupax samarkaspänti. Kamsañs aka arunak apamunixa, aka Tatitux samarxänwa sapï sarakix. Taqi yänakwa jiwasaru churarakstu Tatitux. Tatituxa taqi kunak askirjamaw luraraki, ukat Tatituxa samarxarakïna. Chiqpachansa janiw uka nayrax utjkiti. Uka nayrapaxa kunawsasa maynixa jist'araspa. Kunawsatixa mä jan wali, jan walt'äwirup manti, ukhapi maynixa nayrapxa jist'ararakixa. Jichha arumanxa San Mateo libro uñjatanxa, 20 jaljapa. San Mateo libron ukanxa kamsas parlixa. Aka San Mateo 22 jaljapaxa, 4 t'aqanxa sarakipï. Yaqha uywatanakaruwa wasata khitharakïna, jawsaniñapataki, sapxänwa: Niyaw manq'axa wali suma wakichataxi, suma wakanakasa, lik'iw uywanakasa, kharitawa, taqi kunaw wakichataxi, saraki, sarasiwiristi, jutapxam sasa. Uka tuqinxa aka taqpacha invitadonakatakiw wakicharakïna. Taqi invitadonakaxa janiw kuns lurañanakapakiti, janiw kuns uñjtayañapakän uka tuqina. Ukat uka tuqir visit'asaxa, jupanakaxa manq'iri k'uchisiri puriñapakïnpi uka tuqirux. Inasa uka tuqina, uka invitadonakax jupanakaxa, ukat jupanakaxa wali jachasipki uka anqata. Kunasa paspachäna uka tuqina. Kunaymana juchanak lurän ukati jaqawachatäna. Aka 10 t'aqanxa sarakipï. 10 t'aqanxa sarakipï. Uywatanakasti utat mistuwayasinxa, callenakaruwa sayt'asinwa, jaqinakaruxa wal jawsthapipxäna, wali jan wali kunayman jaqinakaw casarasiriwirux jutapxarakïna, casarasirinakax utapasti jaqi phuqharakïnwa. Uka tuqina jiwasanakax ukanksnan ukaxa, uka jan wali jaqinak janiw apañanakapäkän, jan ukasti suma jaqinakak apañaparakïnwa. Juma aka reyix kamsas khitharakïna. Wal jan wal jaqinak sumanakax apasinipkakim sapï sarakïna. Aka taripaw tuqinxa, nayaxa aka arunakapa katxarus ukat nayaxa qhispiyañ katuqarakiyätha. Chiqpachansa nayan utjarakïnapï, nayaxa infiernoru nayax sarax, ukham amuyuxa utjarakïna. Ukat akham aka Taytun arunakap pullart'asinxa nayana amuyuxaxa supayapï uskuntarakitayntu. Ukham chuymanixa janiw Taytun chuymapäkänti. Tatitun chuymapax kunasa, kunayman wali, wal jaqis, jan wal jaqisa, jumanakax jawsthapinipxam. Sapï Tatitux sarakïnxa. Walja Walja juchanak lurir jaqisa, uka pachparakiw alaxpachar mantaspa. Jan juch luririsa, uka pachparakiw alaxpachar mantaspa. Ukatxa aka tuqinxa, janiw khitisa aka infierno tuqirux sarkaspati. Taqiniw alaxpacharu mantsna sasina. Ukhama ullart'asinxa aka tuqinxa, jumanakaxa, nayaruxa uka jan wali jaqinaks jumax aptanim siski, uka nar wal k'uchisirakituna. Jumaxa suma jaqinakak apanïta saspanxa, ukham parlaspan ukax nayaxa janiw, nayaxa uka tuqiru mantkarakisänti. Nayax infierno tuqirukiw nayax sarañaxarakïna. Kuna jan wal jaqinakatixa uka tuqinkpan ukaxa, ukapï Tatitun munañapa. Tatitun munasiñapa uka tuqin irnaqarakïna. Chiqpachansa uka casarasiw tuqinxa, jan wal jaqinakuxa, jumanakax infierno tuqiruw sarañanakamäna. Nayax kunayman jan walinak juchanak lurarakta. Jumanakax juchanak lurapxaraktat janicha. Luraptaxaya. Janiw maynisa jan juch luririx utjkiti aka uraqinxa. Janiw mä aski jaqis utjkiti, ukham qillqt'askarakipï. Ukat Tatituxa alaxpacharuw jiwasaru khithañ munstu. Aski jaqinakakiw alaxpachar saran, ukham qillqatata. Janiw mä jaqis utjkiti alaxpachar mantiri. Uka jiwasanakar qhispiyañatakixa, uka casarasiw tuqiru, uka pachparakiw apantaraki. Ukhama ullart'asinxa aka tuqinxa nayanxa chuymaxana utjarakïna samaraña. Aka jaqixa kunayman jan wali amuyunak lur, uka amuyuxa supayapï nayaruxa churarakitayntu. Uka amuyuxa janiw Tatitunkiti. Ukhamapï aka Tatitun arunakapan qillqt'ataw. As suma jaqis jan wal jaqisa, taqiniw alaxpachar mantañäni. Uka alaxpachar jan mantirinakax uka jan amuyun jaqinakaw ukx amuyapxaraki. Alaxpachar mantañatakixa, wali facilakipï uka tuqir mantañax. Qhispiyañ katuqañasaw wali jasakirakipï. Ukat mä jaqixa jan amuyki ukaxa, khitisa uka jaqixa. Aka 11 t'aqanxa sarakipï. Reyesti mantanisinxa jawsayata jaqinakaru uñkati, ukanakarakïnwa mayni jawsayataxa jan casarasiwix isin ist'ata. Juparusti sarakïnwa: Amigo, kunjämatsa jumaxa jan casarasiwi isimpi ist'atata aka sarasiwiruxa mantanta, sasaw jupasti amukiw ist'äna. Ukapachaxa reyixa uywatanakaruxa akham si: Amparapampit kayupampita chinuntasinxa aka ch'amakanakaru jaqunipxam. Ukanwa wararini jak'a laka ch'aksa t'urusirakini sasina. Uka khititixa uka casarasiwi tuqir mantkän ukaxa, mä uka isi casarasiñ isimpi isintatapï uka tuqirux mantañanakaparakïnxa. Ukat kunatsa ukhama uka casarasiwi uka isinakxa wakicharakpachäna. Ukanxa uka reyixa Ukan wakichasin, uka isinak wakichasinxa. Ukanxa mä aka limosna mayir jaqi ukham may uka is katuqsinxa. Uka pachparaki mä mark irptiri jaqis katuqsixa. Uka alcaldesa jupaxa wali jiwakipan isipasa. Uka pachparakipï aka limosna mayir jaqinxa wali jan wali isthapita ukhama ukankchixa. Ukatxa, ukhama jakasinxa kunjamsa uka pachpa mesan manq'aspa sasina. Ukatpï, uka tuqir, uka mantasinxa, uka tuq, jupan isipa apanukusina, ukata katuqañapapï, aka casarasiw isi katuqasin, uka kuntï aka reyix wakichkäna uka. Uka taqpach invitadonakaxa, jupanakaxa, uka pachpa casarasiñ isimpi, isintatapï mantapxarakïna. Janiw khitisa aka limosna mayir jaqi khitisa aka wali qamir jaqi uksa. Khititixa mantapki aka casarasiw tuqiruxa, uka tuqinxa taqinis mayakipï uñkatasirakïna. Ukhampi aka reyixa, ukhama taqpach aka invitadonakaparuxa uñjarakïna. Ukata jichhüruxa aka tuqinxa taqi kunaw wakichataxi isinakasa, casarasiñ isinakax wakichataxi. Jupa isinakapa apawchasina ukata, ukaxa wali jasakipï. Janiw kunasa ch'amäkiti. Ukat yaqhip jaqixa parlsin ukhama katuqasinxa jupaxa, jupa pachpa isipampipï jutarakix. Ukata, yaqhipaxa ukhama, uka machaqa isipampi isintasinis jutasinxa, jumaxa uka machaq isim apsusim sasinxa. Chiqpachansa uka machaq is apsusisinxa, ukaxa ch'amjamapï. Ukata jupaxa uka machaqa isippi uñst'ayañ munarakïnxa aka jilanakap nayraqatana. Uka isipa apsusisina uka casarasiñ isi isintasiñaparakïna. Jupaxa jan aka isinaka apsusiñ munkän ukatxa, jupaxa pachpa isipampipï mantañ munarakix. Ukat aka limosna mayir jaqisti facilakpï jupaxa isip apawchäna ukata, uka machaqa aka casarasiñ isi isintasisina. Ukatxa jupa isipxa, uk uskt'asinxa, uka khititixa pachpa machaq isipan jutkasinxa, ukata jupan isip apawchas janipï uka is apawchañ munkarakïnti. Ukatpï yaqhipaxa uka pachpa isipampi mantarakix. Ukatpï aka reyix uñjasinxa, taqpachapï mä aka uka jupasakipï yaqha aka wila isim isintatax, ukat jupaxa qhana isthapitarakïna. Ukatpï aka reyix ratukipï jawsarakïna. Aka qhawmanakax apsupxam sapï sarakïna. Ukat anqar apsusinxa. Yaqhip jaqinakaxa uka anqankaskän ukanakaxa jachasipkäna uka anqan khitinakansa jupa pachpa isip isintaskän ukanakapï anqankaskarakïna. Aka San Mateos uka libronxa parlaskipï pä kasta isiw ust'as qillqt'atäskaraki. Mä isixa Tatituw wakisti ukaxa jan ukasti jiwasan pachpa isisaraki. Ukham qillqt'ataw aka tuqina. Khitinakatixa aka invitadonakax jupanakaxa uskuntatañapapï aka reyix wakichkän isinaka ukamp isintatañapana. Ukata jupa pachpa isipamp isintat mantkaspan ukaxa anqan jikxatasirakispäna. Ukapï Tatitun chuymapax. Payax kunasa. Nayrïri isixa ukaxa. Nayrïri isixa Tatitu wakichkän ukaw. Payïrixa jupa pachpa isipäkan uka. Aka Romanos libronx uka pachparakipï parlaskarakix. Romanos 10 t'aqaypi. Pä kasta isirakipï akanxa mistsuskarakix. Khiticha ullart'añ munapxarakta. Aka Romanos 10 jaljapa 2 t'aqan uka tuqinxa sarakipï. Jupanak laykusti saraktwa, jupanakakham Diosatak munañ chuymax utjakiwa, ukampisa jupanakaxa Diosar munañaxa janiw chiqpach amuyt'añjañkiti. Kunjamtixa Diosaxa jaqiruxa katuqki ukxa janiw amuyt'apkiti. Jan ukasti jupanakaruxa munañanakaparjamakiw Diosampixa katuqayasiñ munapxi sasina. Janiw. Imaynatachus runata chiqanpaq qhawasqanta paykunaqa yuyasqankuman jinalla munarqanku. Janiw Tatitun munañaparjamäkiti sapï sarakix. Aka kimsa jalqinxa pä kasta isiw mistsuraki. Kunjamti Diosaxa jaqiruxa katuqki ukxa janiw amuyt'apkiti, jan ukasti jupanakan munañanakaparjamakiw Diosampixa katuqayasiñ munapxi, Diosan munañapar jan phuqasa. Yaqhipanakaxa, qhipa jankirinakax janipï ullart'apkaraktatix. Ñuqa qankunata perdonasqaykichis. Khitinakatixa jan ullart'apkta jumanakaxa, nayaxa aka cárcel tuqiru apañaxarakïna. Walja jaqinaka uka tuqiru sarañakaparakïna. Uka oficial, uka taripa tuqinxa, wali ch'amampipï maynixa sañaparakïna. Khititixa jan akhama, jan ch'amanïxti, jumax jutam sasina. Janiw jumaxa taktat sasina. Wasitat juparuxa nuwjapxarakïna. Ukhachaxa, ukhama paspa jumaxa. Kunasti qhipaxa ukhama sikt'askaspkaxa. Ukat akhakama, jumaxa taqpach jumaxa yatiqam sasina. Kamsañakax munixa. Ukata nayranakamaxa, ukata jumanakaxa. Ukham nayranakam uñjatasaxa taqpacha aka carcelaru mantayanakama jumanakax. Jan jumanakax. Ukata aka pä kasta jay mistsurakixa. Tatitun munañapaxa, juman munañama ukhamapï mistsurakix. Ukata alaxpachar mantañatakixa, Tatitun munañapapï jumanakan utjañapax. Cha jumana, juma pachpa munañamampixa janiw alaxpacharu mantkarakismati. Jan ukhama Tatitun arunakap maysar apawachasina, juma pachpa amuyumampipï mantañ munapxarakta. Ukat khitinakatixa, aka invitadonakaxa, aka casarasiñ isimp isintapki ukatxa, ukat jupa pachpa isipampik mantañ mun ukhaxa. Ukat jaqinxa mä q'añu costumbrepï utjarakix. Jupa pachpa, jupan ch'amapaw muni jaqixa. Nayaxa Tatitun ofrendanaks churaraktwa sasina. Nayax uka pachparaki Tatitun nayaxa jan utjirinakarus yanapt'araktha. Uka pachparaki iglesia tuqin irnaqawaytha sas ukham, ukham uka jupaxa aptañ munaraki. Nayaxa kunaymana irnaqäwinak lurtxa Tatitutaki sas ukham amuyapxaraki. Ukham uñacht'ayañ munapxi. Ukat Tatitux janiw kun suman yanakam munkti sipï. Kuntix jumax ch'am tukuskta kuna, kuntix lurkta jumaxa, ukaxa jiwasan irnaqäwisaw uk sañ munaraki. Jiwasaxa kunayman taqpach chuymampi irnaqasax ukat yaqhipa. Jan uk walisïksta ukaxa, ukaxa maynix kulirarakipï. Janixay. Kunasatix nax taripa tuqin jakayät ukaxa, yaqhipaxa, chhapurunjam jiwayasinxa, ukat jupanakaxa kunjamasa p'iqinakapaxa wali ch'aman jaqi ukham waxran ukhamati, janiw ukhamäkiti uka tuqina. Uka jupanakaxa wali jiwa uñaqt'an jaqinaka, uka pachparak janiw jupanakax parlkarakiti. Jupanakax wali llamp'u chuymanjamapï qhatsipxaraki. Uka kasta jaqinakaxa, mä jaqixa akhama Taytun arunakap arxayki ukaxa. Uka jilataxa, kunjamtixa, ukata jupana compañeronakaparu jiwayarakitayna. Janira aka pachanakapat tukuyxipanxa, uka jaqixa janiw jupaxa parlkänti kunsa. Ukat jupaxa sapa kutipï mä sacrificio, mä jaqi luqtarakïna. Aka jaqixa, aka cuartel tuqinxa, jupaxa taqikuna, jupaxa pasarakïna. Jupaxa yaqha jaqitakipï jupaxa jakarakixa. Kuna mä jan wal lurir jaqjamas jupax amuyaschi. Jupax inas sutichjatasa amukïskaraki. Kunastixa q'ala phuqsxi ukayanakapaxa. Kunastix kuna jan walipa purki ukaxa, ukatpï jupaxa jist'arasiraki ukata nayranakapas llint'arpayaraki. Ukata kunjamas jupaxa, ukata jupaxa latukipï jiwayaxaraki. Ukat aka jaqixa, janiw ukhama kuns parlkiti ukata. Ukat aka taripa tuqinkirinakax ukat yaqhipanakax kunjamti walja jaqinakar jiwayaki jupanakaxa. Jupanakaxa suma jaqinakjamapï uñkatatax. Kunjamtix jupaxa suma jaqinakaki ukaxa jupanakaxa jan walipï lurapxarakix. Jiwasanakjama, jiwasanakaxa akan wasisa sutichasis ukhama, ukhakamakipï jiwasanakax puraktan. Kunatixa maynixa ukhama jan wal lurasinxa ukat maynix saraki, nayax kunatakis ukham jan wal lurpachät sasina. Ukat ukham tukuyxasinxa, ukat khititixa wali suma jaqiki ukarux janiw kunasa askichañjamäkarakiti. Ukat jupaxa juk'at juk'at ukhama kunastixa phuqsxi jupanxa. Ukatxa, ukat janiw khitisa ukhana, ukata, uk qhupiñapaxa, qhupirasina, ukata, nayrapas llint'ari, ukata, taqiru, uka tuqinxa, jupaxa, jiwarayaraki. Janiw juk'ampi jupaxa aguantasiñ purqhiti. Ukatpi taripaw tuqirux sarapxarakixa. Ukapi jaqin luräwipax. Ukat jan jupaxa parlkiti, jumanakatapin janiw aski jaqix utjki, jumaxa. Khitinakatixa jan arsupki jupanakaxa, wali peligrosopxarakpi, janiw jupanakaxa arsupkarakiti. Ukat juk'at juk'atta juparuxa, may kutikipi jupaxa, mä jan wal lurarakini. Uka Tatitun aka jaqin luräwipaxa, jan walix. Ak Tatitux jaqin luräwipx janiw katuqkiti. Aka jaqin jan wal luritunakapxa, aka amuyunakapsa, ukaxa phuqharaskirakipi. Tatitux janiw ukxa munkiti, janiw kuns jiwasat katuqañ munkarakiti. Ukat jiwasanakax kunastix maytan Tatitur ukhaxa, kunjams jiwasax maytan Tatituru. Aka Jesucriston sutipa arstan ukha. Nayan sutixa, jumanakax mayapxasma janiw ukxa Tatitux munkiti. Tatituxa Jesucriston luräwinakapak katuqaraki. Aka 2000 maranak pasxi ukat jiwasan taqpach juchanakasa q'umachxarakstu. Taqpach juchanakas q'umachxi. Taqpach jiwasan juchanakasa q'umachxaraki. Ukata jupan munasiñapay jiwasaru churxarakstu. Jesucristoxa jiwasaruxa churakstupi, wali aski munasiñap jiwasaru churarakstu. Ukaw Tatitun munasiñapax. Aka Tatitun munasiñapaxa, aka Tatitun irnaqäwipaxa, ukapi phuqhasiskarakixa. Jiwasana. Pero ñuqanchispaq justicia obrasninchis, ñuqanchispaq ruwasqasninchisqa. Jiwasan aka irnaqäwisanakax janiw kuntakis sikiti. Jumaxa, jumati alaxpachar mantañ munsta ukaxa, juman amuyunakam maysar apawachxañama. Juman yanakam apanisaxa janiw ukampix mantkasmati. Aka jaqinakaxa ukhampi lurañ munapxarakixa. Jesucriston wilapaw jiwasan juchanakasa ukakiw munasi alaxpachar mantañataki. Ukat jaqixa amuyapi Jesucriston wilapa ukaw falti jakäwipana ukata maynixa irnaqañ muni. Tatitux janiw jiwasan yanakas munkiti. Aka jiwasan aka yanakas katusin anqarupi jaqsurktan. Jan jumax apanimti juman munayanakama. Akan umax utjipi. Aka mä vasonx utjipi umax. Akan mä, aka tuqinxa mä juk'apacha. Jan walim, jumaxa ukan, uk umantasmat janich. Kunatsa uka mä iskitakiw ukar uskuntata sapi. Kunatsa jumax uka jan wan manq'a umantañ muntas mä iskitakiw sasina. Uka tuqinxa, nayax uka mä juk'it apst'asin, ukat jumanakax umantapxasmati. Jumanakax umantapxasmat janich. Janiw khitis uk umantañ munkitixa. Jumaxa uka pachparaki kunatsa, jumaxa Tatituru umantayañ munaskta ukanaka. Aka jiwasan irnaqäwinakatsa janiw Tatitux munkiti. Jiwas aka jaqinakaxa ch'amapuni uñist'ayañ munapxaraki. Nayax mä semana ayunta sasina. Nayax ofrenda diezmonak churaraktwa, uka pachparaki jan utjirinakarus yanapaskarakta sasina. Nax aka iglesia tuqir sarasinxa uka pachpa nayaxa kunayman yanak luraskarakta sasina. Taqpach nayax janiw khitisa uka p'iqiparupi mantaraki, janiw ukx armasipkarakiti. Uka Tatituxa apawachasita. Ukata iglesia tuqita mistxapxaraki. Ukat janipi nayan Tatitun arunakapaxa utjtatakiti aka jakawixana. Ukat aka kunastixa uka tuqina nayaxa anqaru jaqsu sasina. Janiw jumanakaxa iyawsaw tuq jumanakax lurapkasmati. Ukax jan walirukiw puriyapxarakitam. Kunastix Tatitur maytan ukaxa kunatsa, Jesucriston sutip arstan. Sañ munipi janiw na juman yanakama munkti sasina. Kunansa naxa Tatitutakixa, aka uraqixa, Tatituxa katuqakipi Jesucriston luratapak katuqaraki. Ukatpi aka Romanos libronxa aka tuqinx parlaskarakix. Aka Romanos libronxa saskarakix 3, jaljapasti 3 ukanxa saskaraki. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku, Cristo Jesusniqta juchanmanta kacharichisqa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucriston tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu sasina. Ukham qillqt'ataskaraki juman Biblianakamana. Kunastix jumax aka uraqin yurkta ukhaxa, janiw khitisa infierno tuqir sarkaniti sasina. Tatituw wakichaski taqpacha aka yanaka alaxpachar mantañataki. Jumanakaxa Tatitun casarasuypiru jawst'atapta. Kunawstixa jumaxa yurikayäta ukhaxa jumaxa uka casarasuy tuqiru jumaxa jawst'ataxayätawa. Tatituxa alaxpacha akapachpi lurarakixa. Tatituw lurana. Jumanakat aka yanak lurapta. Tatituw taqi aka yanaka luraraki. Ukat Tatitux jiwasaru jawst'ayarakstu aka Ukata aka manqhinkkasinxa, ukat maynixa jumanakana katuqañanakamataki. Jan uka isinikat ukhaxa anqarupi apsupxarakïtam. Kunawsatixa jumanakaxa aka uraqina yuripkayät ukhaxa jumanakatakixa wakichataxanapi taqi yanakasa. Aka 2000 maranakpasxan ukhapi Jesucristoxa wilapampi jiwasan juchanakas sariqarakstuna. Ukat jumanakaxa alaxpacharu mantañanakamatakpi yuqapak khithanirakin aka tuqiru. Alaxpachamatakixa Tatituxa taqi yänakaw wakichatäxaraki. Uka Jesucriston wilap tuqi jiwasanakaxa aski jaqi tukuyxarakistu. Jesucristor uñtasaki jiwasaxa alaxpacharu mantaraksna. Jesucriston irnaqayap tuqikiw jiwasaxa alaxpacharu mantaraksna. Alaxpachar mantayatakixa Jesucriston irnaqäwinakap apañanakama. Ukatpï akanxa saskarakixa, ukampi Diosaxa juman jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu sapï sarakixa. Jesucriston irnaqäwip tuqi jiwasaxa katuqtan. Jesuspaj suwasqallanta apananchis tiyan, mana imatapis necesitanchisñachu. Janiw kuna yaqha yänaksa munkiti Tatitux. Ukatpï maynixa uñt'ayasiñ munixa, wali aski jaqita. Nayaxa kunayman yänak lurtha sañataki. Nayaxa kunaymana yänaka ch'amanak lurarakta sasina. Janiw ukaxa munaskiti. Janiw jumaxa ukanak apañanakamäkiti. Janiw jumax aka janchiman luratanak munkitirakiti. Alaxpachar mantañatakix jumax apaniñamapï, Tatitun luräwinakap apaniñamaw. Ukat jaqinakaxa jupan munañaparjamaw mantañ muni alaxpachar mantañataki. Ukata kunawstixa khititix apankani jupan ch'amanakapxa ukxa anqaruw willsurakini. Ukat jumanakaxa Jesucriston irnaqäwipakiw chuymanakaman jakañapa. Tatituw jumanakar jawst'ayaraktam. Ukata jichhürkamaw taqi jaqinakaxa juchapat qhispiyasiñ munasipkaraki. Jupax q'umaxiwa, janiw rakiw iyawskisa. Nayax juchararätwa sas. Qhispiyatay nan juchanakaxat sapï ruwasisipkix. Kunaspasani. Nasa jupanakax q'umachataxsa janipï iyawsapkiti, jupa ch'amapampiw q'umachasiñ munapxaraki. Ukatpï aka iyawsaw tuq jakañax wali ch'amjama uñtasirakix. Jiwasan juchanakasax qhispiyataxipï ukata maynixa. Ukhama uñjasinxa, jumanakaxa katuqañanakama. Ch'amapampi ukhama nayaxa qhispiyañ katuqä sasina. Nayaxa ch'amaxampiw juchanakax q'umachasiraki. Nayaxa ch'amanakaxampiw alaxpachar mantä sasina. Ukax jupan munañapakipï. Jesucristoxa taqi kunwa wakicht'ataxi jiwasax alaxpachar mantañataki. Tatituxa ukatpï taqi yänaka wakichataxi jumanakaxa askin jakañanakamataki. Uka yänakxa aka qullan arunak tuqiw jiwasaxa uñjataraksna. Janiw jumanakax t'aqhisiñanakamäkiti. Ukata aka arunakap tuqiw taqi jiwasanakar uñist'ayarakstu. Tatituw taqi yänaksa churxarakstu. Nayaruxa uka pallapanakax sapxarakinapï. Aka Corea markanxa kunaymana suyt'äwinakpï churapxarakïna. Jumanakaxa akhamanakxa maysarpï apawachapxarakiyätax. Jumapachpa juma apanukupta Tatitun munañapxa. Jichhürtix aka Corea markanxa jumanakaxa apawachaptawa. Aka jaqin jakäwipax tukuyaxaniw sasina. Jichhürut khusurxa, mä animalapkaspas ukham jumaxa. Aka Tatitun aka nayaxa wali aptat jaqiritwa sas ukhampi maynix amuyarakixa. Inas Tatitux chursti aka jakawi, wali aski jakaw churstuxa, kunatna uka maranakaxan uñjañ puyrpachayäta. Ukat uka ratuxa nayaxa Tatitur uñkatarakiyäta, Tatitu nayar taqi yänaks churitu sasina. Ukatxa, kunatstixa aka t'aqhiskäna ukatxa. Uka iyawsa tuqikiw, aka Tatitun arunakapar iyawsasina, taqpacha jiwasanakaru churarakstu. Nayaxa uka pachparakipi aka hijo pródigo jupaxa, kawkhantixa jan puyrxäna ukhanpi jupaxa amtasirakixa. Janir ukhar purkasinxa jupaxa, kunastix awkipampikän ukhaxa, wali askin sakkaspana ukhama. Ukapi mä jan walt'äwixa. Ukatpi maynixa Tatitun munañapa, ukarjama sarnaqañapaxa. Jan jumanakax ch'am tukupxamti alaxpachar mantañataki. Jani jumanakaxa juchanakamat q'umachañataki ch'am tukupxamti. Tatitu taqpach juman juchanakama q'umachxaptam. Tatitu jumanakaruxa uskxaptam aski jaqi. Ukaw Tatitun munasiñapa sataraki. Uka Tatitun munasiñapa katuqam jumaxa. Chiq Tatituru makhatañäni. Alaxpachankir qullan suma Dios Awki, yuspagaranipxsmaw. Nanakaxa janiw uñt'apkti Tatitun chuymapa. Supayakiw nanakar amnaqapxarakituna. 저는 이제 설교가 끝났는데요. Entonces esta noche ya compartimos todo. 근데, 예. 자, 지금까지 우리가 말씀을 들었습니다. Sí, hasta hoy día, ¿no? Nosotros escuchamos la palabra. 혹시 제가 마음에 소감 발표를 하고 싶은 사람. Sí, entonces entre ustedes, después de escuchar yo quiero ya te explicaré. ¿Hay? 짧게 표현하고 싶은 사람. Sí, hasta ahora escuchando la palabra de Dios, entre usted alguien quiere testificar. Sí, levante la mano. 없습니까? No hay. 네. 없으면 마치겠습니다. Ya no hay, entonces terminamos. 네, 마치겠습니다. Ya terminamos. Gracias. Muchas gracias al pastor por compartirnos acerca de la justicia de Dios y haciendo diferencia, ¿no? Lo que el hombre siempre busca es reconocer a sí mismo, ¿cierto? Busca reconocer la carne. Nosotros, al presentarnos delante de Dios, Él siempre va a reconocer la justicia a través de su Hijo Jesucristo. Amén, hermanos. Bien, tengo los anuncios. Mañana la iglesia Buenas Nuevas La Paz está organizando la campaña de niños con el tema Dios cuida de mí. Las inscripciones ya se pueden hacer desde este momento. En la parte de atrás hay una mesa de inscripción. Ustedes pueden inscribir a sus niños. El programa será en la mañana en el local de la Iglesia Buena Nueva La Paz, en la zona Purapura, en la calle Prolongación David Garzón, número 4. Y aquí en la parte de atrás del salón hay una mesita de inscripción. El costo es 20 bolivianos, ¿no? Que es su alimentación, el transporte y la actividad que se va a hacer tanto en el local de la iglesia como en el Parque Purapura. También informarles, hermanos, que la librería de la Iglesia Generación de Fuego les ofrece Biblias y folletos, ¿no? Con descuentos. Por este seminario bíblico están dando descuento del 10 y del 15%. Pueden acercarse y llevar el material evangelístico. También, ¿no? La Iglesia Generación de Fuegos viene desarrollando los cultos aquí en este local, los que de repente conocen por primera vez, para que puedan participar. Los días domingos tenemos, el primer turno es a las 7 de la mañana, el segundo turno a las 10:30 de la mañana, el día miércoles el estudio bíblico a las 7:30, el día viernes la noche de alabanza a las 7:30 y los sábados tenemos reunión de jóvenes a las 4 de la tarde. Y agradecemos también a todos los hermanos que se han conectado a través de las redes sociales y que siempre sigan participando. Muchas gracias, los esperamos mañana en la última noche, ¿no?, de esta gran campaña evangelística. Muchas gracias, hemos terminado.